La bise e lo sole. La bise e lo sole se ciarpignavan. Ciascun assurava che era un mai fuori. E adunque veggheran un viaggio che s'avanzava pria din son mantè, se son accordat che aquel che capitario o premier de li fa gara o mantè, s'ario avvisat come un mai fuori do du. Allora la bise se butè a buffar, tant che pouvio, me o mai buffava, o mai lo viaggio s'arrava son mantè, quando ielo, e fin final la bise renonçait de li lo fa gara. Alors le sole commençait de dardaillar, et au bout d'un moment, le viaggio réchauffa, garé son mantè. Ainsi, la bise pouvait reconnaître que le sole era o mai fuori do du.